Bari bo. Raba makado wazanye. None ikado bayinyegeza hara mu. Nurushaka oya. Yase guhaguruka. Oya wari kubanza kugira. None uri Ewe. Iyo kado se ari mwiki ngaho? Yo yego. Tanga umuzigo. Fani uyo mama muzo mukinishe muri sinema urabona uko nasa neza. Yo nakwica. Wayiboye. Ewe. Uyo mama muzo mukinishe muri sinema kubera yo ewe. Giye kandi twatanguye. Twatevye. Diko surusa kunguri hariya. Aho ngo bari bati baje ngaha. Abahungu bari bere mu maje ngaha mwebwe mu bintu by'abandi. Wono rukina kwa ribe. Cyane gose. Guriya wundi guriya cameraman guriya aragiye. Mwaje mu bintu vyande bya Constance na Fani na Beri. Nta kibazo babiteye. Wa muhungu uriya muhungu afata amayimaje aragiye ujya nawe kamera akunda kuba ari nyuma cyane niyo mpamvu ayibonye mbe yase nuri nyumba 10 yaraciye yararengana kandi imana igisanga imaje wari muri Feruge yari nyumba 10 ngaho no mugabo atanise no mu buzima busanzwe umengana umuntu asa nk'umuntu agiye biturire we none ko bimusa biramusa burya ibintu by'ibiturire mga asa na nyumba ko muno mutima menga yari biravana we n'abantu bagwaye anoze mbasi kintu twara muri kafe none je gusa nari umushefu mu ishuri nta nabo muri nuze nyamuri babandi bakorare bisenga bigashoboka ariko uri ko ari bati cyane gose ukaba waje mu bintu byanuze uri muri Burundi Film Academy ukaba uje mu bintu bya Constance ari kumwe nande na Fani Ravine muga kuri afishe ntibanditse ko bakeneye abo muri tuwafa gusa cyangwa muri rega nanje akakantu niko nshaka kumva ukuntu Liberi yashize ngaha urumva invitation batumiye bose kuri invitation batumiye kandi iyo ugize urubanza umukunzi araza n'umwasakaza rega umukunzi araza n'umwasakaza uriya muhungu ko ari Liberi inje muri toilette kero mama uriya muhungu ko ari Liberi inje muri toilette hariya uko ari Liberi ari hariya afata amayimaje Usamuze Marezo ingo ngaha Marezo ingo ha manzo wagarare ngaha ngufata kayimaje kaboneke none bimeze gute we Marezo umeze neza ko wambaye neza gamuta filme imvano kana wonye impano sikafisi ivyano usigaye ukinishi wawe bajya n'abantu bakuze abanyempano kandi buryo uravuga neza cyane uwo umuntu ufise ibihano uvuga je ni mapengu yize none kubere babwire yacu ngo fe ntibivuge neza vuga isosi ukadoma ngo sosi wowe ivuga ndiriza genda uvuze yacu no yawe none cyako film wowe baza ngo yanje ni Marezo comedian niho bankurikirana cyane niho mba ndiko ni film nyenda yirimo uyirimo ndayirimo nareki kwa Fani no kwanuze niyo mpamvu nambaye ikuno ndako ndabwira aba bahungu bo kwa Liberi abahungu bo kwa Liberi baje ngaha ndako ndababwira aba bazanye natubire bo kwa Liberi aba abanyesu burya reka baze baratubona tubiri nta kibazo twe natwe abantu nkakebwe tubongira turenga tubiri none Marezo ko umwaka urangiye ko bavuga ngo uwo mwaka nje umwaka wa kufose none nk'ubu ibintu warose nka Marezo umwaka wose urangiye no ibyo ni bya saa sita y'ijoro iyo utumumera iryinyo rimwe agasigara urabona ni namera amenyo ndabireba uyu mwuga nizo bari gwanje kandi buri yamenye aragufashe ka tuyarabe neza aha ni wantu asama neza none tuyabona aha ni wana Marezo ugiye reka hariya nta umviriza nta tara ririyo burya hanya kakana cameraman wari bati guriya cameraman wari bati guriya rirutse cameraman wari bati waje gukora iki waje gufata amasanamu arabivuga neza Marezo ngo ngaha uri kuraja he nguna re nini mana ariyo
tubigenze gute nabonye urubuga rwa YouTube narubonye Maze imyaka myinshi gwatanzwe. hano umubu umusore muga cya bintu kumutubwira kumbe nawe urabikora yo ahungu bo kwa Ribeira aba nibo batumye je ngumanatsi no kamera yanje abahungu aba turi muri Feruje we mukoga nawe urakina sinema nababwira hari ibintu meje kubabwira aba niba bikubwira ocurira urakina sinema nawe kwanuzenye cyangwa uri umufana bakwita gute Constance vuga turyoherwe none twaje kuryoherwa no je nanje banyita Starboy none tubwira impamvu yatumye hari abagumye mu rugo babatumiye ariko wowe ukazi nibara bakaribu oya hari abo invitation bataza kuza ntibaze ko bose baza kuza ukunda sinema none uwo mugabo uramubwira azarakina sinema uwo mupapa ameze neza Sinkina haje. Maringi Yesu wakunzi wa Star TV kano kantu karako kuba cyangamusha nyene mukanya tugira tuje muri lancement officiel ya Constance ya Constance abo bose nabariko barazona ko baberewe costume ya orange ko badida no kunaberewe sha uba baje mu vya Constance na Fanny Lavine truafa costume ya orange nziza cyane mama umependeza uko bien sana muramuse tubigenze gute aho sha turi muri Croix Rouge akabakita imponjo uyu no mwakinanye ariko asa neza sha Nine na hari na tamozi. Usa neza Nturaba video. Kajeno urabi sinema yose jewe umwayo kandi ziya video kwa bazivuga urazi ko atani mwe ndaro mabuje umeze neza usa neza iyo costume ni nkanga command wagize wewe wenyene Command. Ara uno muvyeyi ko ntabere wewe uri umuvyeyi uri umuvyeyi cyangwa uri umumama Les deux à la fois. ariko bakunda kuvuga ngo abavyeyi sha Simwaro. ngo abavyeyi ngo agiye kwitaba abavyeyi Apana bajya mu mwonga. Apana bije. mama twite igiki rero muri no lancement rero akabakita imponjo Sinje kuraba premi birori. nene wateke ngamu isakoje ko ziza kugura amaflash Ma flash. rega bahora bagura amaflash Nta kibazo. uraza kuyigura na wewe afufise twatuntu bavuga ngo kushoto kuriya twatuntu two ngaha ngo batwita udushimo udushimo kumatama yiwe udushimo udushimo Mocha nk'imbo. oyu dushino muto udushimo ni Kiswahili dushimo kwenye masha na dushimo ni Kiswahili umenga Muvuge ibinogo hasi aho. Fosete ni Igifaransa dushimo umenga ni Kiswahili mabuje none bimeze gute nawe uzasora sinema yiwawe bwite cyane wawe bwite uvuga ati ubura umwanditsi to gutatu bamagaye muri lancement tubone lancement yawe hajyanye wowe ufise imyaka ingahe ndabona usa n'umuntu nduta imyaka ariko umaze muri sinema imyaka ingahe ni myinshi none wakoze lancement bashinye ni kazi uvuga ati jyanye no kwigira imyaka 10 birimwo ndiko ndakina sinema bare batitse mwarakinanye bahora bakina kuzahiriza heritage tiye we numva kuri wejo yo afure haje abana beza sha ace yinjira sha sije nakuremye n'Imana yakuremye ndiko nderekana ibyiza by'Imana ash abahungu bari beri Diko oya jenge kwa Diko umviriza tugende kugira sabone kwa Diko
bayikora. Bamwita Diko. Diko umeze neza. Bana uri ubirimwo mani. Uzi kuri kurashigikira abakinyi bakina sinema. Bize yuko ibintu narabyihebeye kabisa. Warabyihebeye. Diko baramuha invitation akazishikana sha. Wasekunda bizaho kamera ndi kumwe nari imbere mu kanya n'umwana. Nubu umeze neza. Hajya bandike Diko Entertainment. Diko Entertainment. Bakore sabone. Uno mugabo nawe nari mu bantu. Invitation wari wayishikanye. Nizo baguhaye ubunye nta invitation ngera bagucishije. Kubera ko bashobora kubaza ati n'umuntu ko twamatuma invitation ntazishikane cyangwa akazishikana. Oya bunazo bacishije. Ariko iyambere narayishikanye je narayibwiye. Warayishikanye. Imana iguhezagire ko warayishikanye. Ariko amata dusumira. Cyari utundi tuntu tutameze neza. Ariko muri sinema nyene bikwiye kuguma ko nyene. Bijya bintu byo kuvuga ngo mureke mu mugabo nimba rutugemo baba ari mu. Ntitwe turonka content gute. Batagiye barahara. Oya mana hari izindi content tworonka nziza cyari izi dukoko. Haje iwawe rero iyo no munsi ino ransem barayitaba nkabo bose werekanye ndikora wa muntu washira invitation akaba kita imponjo cameraman wa Nuzenye wari beri ngulia wa mukobwa vyibusha atinya kamera guma yiruka none wone turi umukinyi wa sinema aguma yiruka namba ariko yaravyibushe rero vipi uyu mwana asa neza ari he Constance bagutiye akameka apusha ukuntu berewe sha mwana Jambo sana yo baba nini? watazamaji. Na mabuja. Watazamaji wa Afrika. Mabuja. Uyu mama uri mama. Wewe ifasi baragukinisha muri sinema ko rusa neza. Byo gusa neza. Ururuka Mabuja. Na gateke. Kunzo bari bo. Aba makado bazanye. None ikado bayinyegeza hara mu. Nurushaka yase guhaguruka. Oya wari kubanza kugira. None Ewe iyo kadose ari mwiki ngaho yo yego tanga umuzigo Fani uyo mama muzo mukinishe muri sinema urabona uko nasa neza yo nakwica wayoboye ewe uyo mama muzo mukinishe muri sinema kubera yo yo manzi umuyambisha anye ntibahavugira ushaka kuvuga ni muje muri sale rero aba bantu bandi bagiye baba yo bazo kosa soka yo kumera mu modoka abo nibaze babarindiriye hano basi ndamugara baza kugira content umufana wawe urafana kamuzi n'umuntu ukurikirana na maso nkaya kufana gute kamanze mbatemwo we mwita Fabiola wimva gute fe muri kumwe na Fane mukore kora ku mubiri apana ku mpuzu kora ku mubiri uno musurabire kuri we yabo kuno bamusanze ngaha Fani uzumwanya maze yicaye haja yanse kwicara yo merci wonye ko wampaye gihe twavuye ko tugura kuri grid urangarako subiza inyuma sinagiye hayo kaduma zindwi yose yitembera vraiment nejo nayitemberanye ndayigarukana none uko ndumukira ejo byaraze umva ko yageje none ari ejo byaraze nisubira guseruki aho sha yo warangaye ko nukuri kw'Imana ari image ndaguhamagara uvuye guseba badufotore ajya kuri path jana mu modoka ndaguhagarika urankakumburisha aho sha egera narabivuze ndamubara mugabo je nta muntu je no bamugaye hari abantu indani ujya wamubonye Constance Charles araberewe rero vyataye reka nabaraguma akayaga kabe karamucako Constance wadutayemo sha Yukanzu kumenga ni rya komande Yukanzu umenga ni rya komande kabisa
turasa sha yo bakunzi ba Star TV ubu rero ngamaranye kado indwi yose none ugiye rega ngo tugende manda kuko ingoma nzize ngaha ugira umugisha ingwa ha guma ngaha imviriza rero tewe tenda kunda abantu bafite umutima mwiza sivyo hajya wowe ngukunda cinema rero z'abarundi cyane none kweri kutaratangura gukunda cinema Imana ntafise hano yo gufara gusa uzanye Imana ndasanzwe kuri Fanny Ravine nubwo tutamenye yari umugenzi wanje cyane n'umugenzi wawe urumva yuko kumuha impano wewe nakantu gato urukundo ndamukunda we wabise n'amahera ya flash yo kugura ifilme ya Constance nanje urunkurikirana nanje wantaye musi nanakuvugisha uri ku moto wantaye mu none yes uyu umuntu agaragaje urukundo kwa Fanny Ravine n'umuntu agaragaje urukundo kwa Fanny Ravine Constance umeze neza none witeguriye gute urubanza guno munsi bayite neza abo watumye urabona ko baza kuza byone ni bimwe mu ndoto zawe bigiye kuba washaka kutubwira ikintu cyakugoye cyane kuruta ibindi byose kumbure sinza kuronka umwanya wo gukoresha interview keretse ko tuza gufatira bimwe bya rusange hariya ikintu cyakugoye kuruta ibindi byose ikintu cyangoye kuruta ibindi byose amafaranga kandi Constance wowe wamye ukora kuva kera sha waratigita mu ndirimbo za gospel wari uhari kandi wabaye akajene sha akajene nyene kariya nyene kakiri gato aya birasanzwe ibyakugoye rene bikiga Constance mu bintu bijanye n'amarere sazi ko bitaba byoroshye uburyo amadeplase murazi kuba bigoye ibibanza iki kandi urazi ko umuntu ataba yikora wenyine filime sanga ari kumwe n'abandi bakinnyi kugira rero ubatororokanye bose filime ihere ntabwo biba byoroshye kabisa Eglise usenga ko ndazi irafise abantu bagushigikira Eglise baragushigikiye muri bina biriya ko ndazi ko usenga cyane mu bisanzwe muri Eglise biba byiza bikoreye muri Eglise mugabo nako ibintu bikoreye muri Eglise none n'abantu mushaka ko muri kumwe muri korari ukavuga ati mu bisanzwe nta butumire burebure iransima nakoze jewe urabona n'ikibanza sikinini kandi kiranazimbije none amahera wayakuyega Constance amahera atoroshe muri bino bihe cyangwa Fanny yaragutayemo umufungo none simaboje amahera ariko yarabonetse uko biri kose waratigisa araboneka uko biri kose turashima Imana ku vyabaye ako n'utudeni twa duhari ku buryo umuntu yogutamwo byogenda neza udeni two ni twishi nibagutemwe mwana nibagutemwe niwicare rero manzi uruhuke ariko muraye ntimudutevye mu kanya muce muza Fanny none ko naenda kukumbuye se sikuchikwi bila kupenda umbe Fanny reka tubarindirire no kwanza yise bakozi ba Star TV urabizi nuko rero tukaba tugiye dutangura ikintu bita conference turi muri Croix Rouge mambo uko poa Amede